va? Ouais. J'ai décidé de dire à mes parents. Quoi? T'es malade. Tu devrais pas. Maëlle, tu vois pas comment les gens nous regardent? Regarde. Ah, regarde, oh, regarde, regarde. Faut que je le dise, j'ai besoin de le dire. J'ai plus le choix. Ça marchera pas. Maëlle, t'as pensé à nous? Je dois vous annoncer quelque chose. Ça ne peut pas attendre, on est occupé. Mais non, vas-y mon chou, dis-nous ce que tu as à dire. Eh ben... Je suis hétérosexuel. Tu rigoles? C'est encore une de tes blagues. Mais non, papa, c'est pas du tout une blague. Oh mon Dieu, mais quelle horreur! Et depuis quand t'aimes les hommes, toi? Bah, depuis toujours. Et ça te fait rire? T'es tombée sur la tête, ma fille. T'es en train de détruire l'honneur de la famille. Tu le sais. Tu y as pensé. Qu'est-ce que j'ai raté dans ton éducation pour que tu deviennes comme ça? Mais non, papa, c'est pas du tout de ta faute. C'est moi qui suis comme ça. J'aime les hommes comme toi t'aimes les hommes, c'est simple, non? N'importe quoi. Ça s'est toujours passé de la même façon. Les hommes avec les hommes, les femmes avec les femmes. Pourquoi tu veux changer le monde tout d'un coup? Mais papa, c'est pas que je veux changer le monde. C'est que je me sens bien avec les hommes, c'est tout. Puis je te signale que dans la Grèce antique, les hommes et femmes étaient très bien acceptés. On les glorifiait dans les arts, la poésie et le théâtre aussi. Et alors? On n'est pas en Grèce ici! Sors de chez moi maintenant! Va réfléchir! Au lieu de dire de pareilles sottises, t'es tombée sur la tête, ma petite! Ne remets pas les pieds ici tant tu n'aimeras pas les femmes! Tu me fais honte! Peut-être la mère porteuse qui avait un problème d'hormones ou de gêne. Arrête. T'en pas écouté, c'est ça? T'avais dit que ça marcherait pas. Mais moi au moins j'essaye. C'est pas comme toi. Tu fais jamais rien. Je sais pas, j'ai l'impression que tu t'en fous de ce qui nous arrive. Mais regarde autour de toi, Maëlle. Regarde. Tu vois pas que les gens nous accepteront jamais? On est des monstres pour eux, des bêtes de foire. On n'est pas normaux. T'es bien avec moi au moins? Ouais. Tu mens là. Je sais pas, je suis perdu entre toi, ma mère. Je me sens vraiment pas bien qu'on est ensemble. Quoi? Bah, je te remercie. Non, Maëlle, attends, c'est pas ce que j'ai voulu dire. Les autres me font peur. À cause des jugements. J'aime les femmes, c'est sûr. Allez, fais pas cette tête. Je t'aime. Alors, les amoureux, vous nous attendez pas pour faire la fête ? Hein? Ah! Viens là, viens là, viens là, viens là. Il y a une femme qui te demande dans le salon. C'est qui? Je sais pas, moi. Décidément, tu dégrades de jour en jour. Tu ressembles à une serpillère. Vous êtes qui? Je suis la mère de Joshua.
Je suis venue ici car mon fils est aux urgences à cause de toi. Mais c'est pas du tout ce que vous croyez, c'est pas de ma faute. Je t'interdis de t'approcher de Joshua à partir de maintenant. Est-ce que c'est clair? Je ne veux plus entendre parler d'hétérosexualité, d'amour ou je ne sais quoi. Ok? Je ne veux plus que tu t'approches de lui. Un point, c'est tout. Je t'avais bien dit que tu allais avoir des ennuis. Allez. Et de réfléchir! Mais je l'aime. Mais je vous jure que je l'aime. Je le fais pas exprès, j'aimerais bien être comme tout le monde, mais... Mais je l'aime! J'en ai marre d'être considérée pour ce que j'ai attirée par les hommes. J'en ai marre d'être rejetée par tout le monde. J'ai envie d'être libre. Je répète ce que j'ai dit il y a quelques minutes, tu ne t'approches plus de Joshua. Sinon, ça va très mal se passer. Est-ce que c'est clair? Puis de toute façon, tu ne le mérites même pas. Je savais pas tout ça. Vas-y. Ouais, enfin bon. Mais qu'est-ce que tu fais? T'es devenu fou? C'est toi qui as un problème. Qu'est-ce que tu veux? Tu sors avec des mecs maintenant? Joshua, on sait tous les deux que tu joues la comédie. Non, j'ai changé. Je suis bien avec mon nouveau copain. Eh, hey, c'est qui cette cinglée? Regarde-moi dans les yeux et affirme haut et fort que t'aimes les hommes. J'aime les hommes. Bon, les gars, on s'en va. Tu dois t'adapter. Arrête de lutter. Et oublie-moi. Salut beau gosse, célibataire.